Juju bekkunore. Thandapani adamot agonde Chakmaun, jiyen naki Karbi Anglong, Assamot pore. Tara 2021 salot sroddheyo Priyopal Bhante poramorsoi madi patta pebatte aro tribal scheme pebatte DC office Karbi Anglong aro Karbi Anglong Autonomous Council-o idu sidi lega legi gocchon. Se porendi Assam sorkare tarare tribal scheme-o under-e gurinei Thandapani adamot water boring guri delloi. Jaga madi patta lonei loi tara High Court-ottuno ekkan sidi receive gocchon, tara madi patta bisoy lonei loi. Siyeni lonei loi tara hi hi hoda batta holak ejo sei salen. Nangan hi nang hoisa? Mo nangan olode Probir Chakma. Te babo nang olode Guljuga Chakma. Accha. Te toma adamano nangan? Ama adamo nangan olode Thandapani. Oh. Te thana? Borlangpher. Oh. Post office o Borlangpher. Oh. Te hon district-ot? Karbi Anglong. Accha, accha, Karbi Anglong. Te iyen tumi ei je hi hoide pani pebatte tomare bojei dedonni, tumi mane hi hi guri peyo? Hi hi guri mane, mane 2020-tun gurinei ami, 2021-tun gurinei ami iye guri, jaga pebare, madi pebare, aro iye pani pebare, school, aro rasta ghatotte. Ami ikkine hotte bile, aste aste guri ekkan ekkan guri pejei loi de ai. Accha. Mane ikkine apadoto pani iyen ecche, iye pani iyen, pani supply an ecche. Iyen ikkine aste aste guri jebo goi ecche. Accha, accha. Te ikkine aro Guwahati High Court-ottun luri egi amar ekkan hagoj, te sidu e hagojchan loi amar ja puribo aro. Oh. High Court-ot. Accha, High Court-ot. Mane tumi iya madi pattatte goccho, ebo tomare madi patta guri no donni di ai? Ebon no donni. Te no donni, no donni ni tumi High Court-ot? High Court-ot ami dorkhasto macche. Se dorkhasto ani kine, uni padeyon, ami ar ikine ja puribo. Accha, accha. Aro sini. Accha, accha. Se madi bela. Te adamme siyen peboi, Guwahati High Court-ottun je hagoj peboi, adammegune hi babodon ikkunu? Hi ba ebak mane, bekkune huji olakke ai. Bekkune huji olakke ai. Accha. Ekkan ekkan guri bek loi, te abar iye pani supply ano te pelong. Accha, accha. Te aro aja age aro, aro madi patta agan obo bile mone gorongor. Accha, accha, accha. Bhogobano ashirbade. Thik age. Priyopal Bhante ashirbade. Accha, accha, accha. Te to nangan hi nang? Puljan. Te toma adamano nangan? Dangor guri goi. Thandapani. Thandapani. Te hi hoide, post office hudu? Bolongbar. Thana Bolongbar. Oh. Karbi Anglong. Assam. Accha. Te iyen hingiri hingiri pela mui siyen ekka janibar sange. Ya, dorkhasto dili, dorkhasto dile dili. Te 2021. 2021-ot, accha. Dorkhasto dile, ei dili hagoj de. Oh. Accha. Te 2021-ot iye dorkhasto do de tumi? Hi hi te dorkhasto do? Pani diye ba, jaga patta diye, madi patta diye. Accha, accha. Te thik age. Te jaga madi pattatte hi hoide iyen do tomar dorkhasto do panitte, pani do tumi pei gela goi. Te jaga madi pattatte tumi iye dorkhasto do siyen hoddur olo ekkena mui siyen ekka janibar sange tomar. Hoddur obo tumi Guwahati High Court-ottun chiti padeyon. Mane iye patte do tumi iye idu do, Assam sorkaro idu do, Karbi Anglong Council-o idu do, DC office-ot do, tara hissu guri no don nahi? Tara madi pattagani di no don ni ebo sale? No don do. Oh. Te tumi ikkunu siyen tara no dine no di hi goccho? Mane, iye, Oh, Guwahati High Court-ot jeyode? Oh, accha. Te Guwahati High Court-ot je joi, te ikkunu toma hagossani do joma do. Hi, tumi hidikke por? Madi eni peba na no peba? Hidikke monot aja? Aja do age pebar. Pebar aja age, hino.